Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫын пурнӑҫӗ чи хакли. Инкек-синкек ан пултӑр тесен техникӑпа асӑрхануллӑ пулмалла. Кӑҫал акана 11 кун маларах тухнӑ. Ҫурхи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 120 пин гектар ҫинче акма ӗлкӗрнӗ. Чӑваш Енре ҫамрӑк журналистсем. Кӑҫалхипе 30-мӗш хут Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестиваль иртрӗ. Ҫуркуннепе ӗҫ уявне республикӑра кӑҫал та анлӑ паллӑ турӗҫ. Унта пӗтӗмпе 47 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Тӗп хулара ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшне халалланӑ кун сакӑр лапамра пултарулӑх ушкӑнӗсем халӑха савӑнтарчӗҫ. Шупашкар урамӗсемпе 37 пине яхӑн ҫын утса тухрӗ. Уява республика ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Ларура ытти ыйтӑва та хускатрӗҫ. Паян республикипе пӗтӗмпе 260 ытла маршрутпа халӑха турттараҫҫӗ. Хӗрӳ ӗҫ вӑхӑтӗнче пахчасене ҫӳреме 36 маршрут йӗркеленӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ Канашпа Ҫӗмӗрле хулисене пырса тивеҫҫӗ. Ыттисем хулаҫум ҫулӗсемпе чупаҫҫӗ. Шупашкарти хулаҫум автовокзалӗнчен каякан транспортпа вунӑ пахчана ҫитме пулать. Бабушкин тӑкӑрлӑкӗнчен тата Раща чарӑнуран каякан автобуссем пилӗкшер сад пӗрлешӗвне илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти диспетчерпа касса пунктӗнчен тапранакан автобуссемпе вунӑ пахчана лекме пулать. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тӗп хулари Ҫӗнӗ сала вокзал ӗҫлеме чарӑннӑ хыҫҫӑн районсене ҫӳрекен 34 маршрутри, ҫавӑн пекех пахчана халӑха турттаракан автобуссем Раща чарӑнуран тапранаҫҫӗ. Кун пирки республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ маларах пӗлтернӗ. Апла пулин те ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ку автовокзала 170 ытла ҫын килнӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев хӑҫан тата хӑш чарӑнусенчен пахчасене ҫитме май килни пирки халӑха тӑтӑшах ӑнлантарса памаллине, ҫӗнӗлӗхсем пирки пӗлтермеллине хытарсах каларӗ. Ҫынсене турттарассине Чӑваш Ен транспорт министерстви тишкерсех тӑрать. Халӑх нумай ҫӳрекен вырӑна ҫӗнӗ маршрутсем уҫаҫҫӗ. Кӑҫал пахча ӗҫӗсем пуҫланнӑ вӑхӑтра пӗлтӗрхинчен тӑватӑ маршрут ытларах хушӑннӑ. Тӗпрен илсен Канаш районӗнче. Ку енпе ака уйӑхӗнче хаклашу ирттернӗ. Пахчасене турттаракан автобуссемпе ҫула тухнӑшӑн укҫа та, пӗрлехи транспорт карттипе те тӳлеме те пулать. Автобуссемсӗр пуҫне пахчасене пуйӑспа кайма май пур. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен чукун ҫул ҫинче пилӗк маршрут ӗҫлеме пуҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура, паллах, уй-хирти ҫурхи ӗҫсем пирки те сӑмах пычӗ. Чӑваш Енре кӗрхисене 40 пине яхӑн гектар ҫинче апатлантарнӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка пулӑхлатассипе те тимлеҫҫӗ районсенче. Хальлӗхе 15 пин гектара ӗҫе кӗртнӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне ку кӑтарту 8 пине яхӑн гектарпа танлашнӑ. Кӑҫал акана 11 кун маларах тухнӑ. Хальлӗхе республикӑра ҫурхи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 120 пин гектар майлӑ акнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ планпа палӑртнин 70 процентне яхӑн пулать. Чӑваш Енре хуҫалӑхсем талӑкра вӑтамран 9 пин ытларах гектар ҫинче ҫурхисене акса пыраҫҫӗ. Патӑрьел, Елчӗк районӗсем ку енпе малта. Кунта кӑнтӑр енчи районсенче ҫӗр маларах пиҫсе ҫитни витӗм кӳрет. Ҫав вӑхӑтрах Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар районӗсенче палӑртнин ҫуррине те акман-ха. Пӑрҫа йышши культурӑсемпе 14 районта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрнарсем вӑрлӑх валли 100 гектар ҫинче кукуруза акнӑ. Лайӑх тухӑҫ илес тесен иккӗмӗш ҫӑкӑра та вӑхӑтра лартмалла. Хальлӗхе вунӑ районта 600 ытла гектар ҫӗрулми анине ӗҫе кӗртнӗ. Вӗсенчен 200 гектарӗ Патӑрьел районӗнче. Куславккасемпе Каҫалсем те ҫӗрулми лартассипе аван ӗҫлеҫҫӗ. Пахча-ҫимӗҫ акасси кӑҫал пӗлтӗрхинчен хӑвӑртрах пырать. Ҫакна хальлӗхе 160 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Кунта Елчӗк, Шупашкар, Комсомольски, Куславкка, Йӗпреҫ, Улатӑр районӗсен тӳпи пысӑк. Етӗрне районӗнче пӗр гектар ҫинче хӑмла ҫакнӑ. Симӗс ылтӑнӑн тӗп тымарӗсене касассипе вӑрнарсем, вӑрмарсем, ҫӗрпӳсем, етӗрнесем тӑрӑшаҫҫӗ. Хальлӗхе хӑмла тымарне пурӗ 80 гектар ҫинче каснӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫуркунне, кӗркунне ҫӗр ӗҫӗсем хӗрсе пынӑ чух техникӑпа асӑрхануллӑ пулни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Унсӑрӑн суранланасси те часах, пурнӑҫран уйрӑлни те пулать. Шел те, иртнӗ канмалли кунсенче Вӑрнар районӗнче ҫакнашкал пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Тӑватӑ ҫулхи шӑпӑрлан ашшӗпе юнашар ларса пынӑ самантрах трактор кабининчен тухса ӳксе кустӑрма айне пулнӑ. Патшалӑхӑн техника тӗрӗслевӗн инспекцийӗ хӑрушлӑха сирес тесе акан 29-мӗшӗнчен пуҫласа ятарлӑ уйӑхлӑх ирттерет. Ҫак тапхӑрта пысӑк хуҫалӑхсенче кӑна мар, уйрӑм ҫынсен машини-тракторне те тӗрӗслеме палӑртнӑ. Яваплӑ ҫынсем документсенчен пуҫласа техника хатӗрӗ юсавлӑ пулни таранах тишкерӗҫ. Кун пирки пире Чӑваш Енри техника тӗрӗслевӗн патшалӑх инспекцийӗнчен пӗлтерчӗҫ. Ҫумра лармалли вырӑн ҫук пулсан тракторсем ҫине тата прицепсем ҫине ҫынсене лартса ҫӳреме юрамасть. Ҫав вӑхӑтрах кӑштах мотоблоксем пирки чарӑнса илеҫҫӗ. Мотоблоксем илеҫҫӗ киле валли ӗҫлеме, анчах та или е хӑйсем тӑваҫҫӗ прицепсене, е ӑҫта та пулсан туянса мотоблок ҫумне ҫаклатса ҫул ҫине тухаҫҫӗ. Е утӑ тееҫҫӗ, е ытти япала. Хыҫалта ҫутатакан япалисем те ҫуккӑ. Вӑл вара питӗ пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫитменнине вӗсем прицепсем ҫине мӑшӑрӗсене, ачисене лартса тухаҫҫӗ. Ку тата тепӗр инкек пулма пултарать. Ҫав инкек-синкек ан пултӑр. Вӑл ҫавна, ҫавӑнпа эпир тӑрӑшатпӑр. Ҫын пурнӑҫӗ чи хакли, ӑна упрас пулать. Кӳршӗсемпе вӑрҫӑнмалли сӑлтав ан пултӑр тесен ҫӗр лаптӑкӗн чиккине вӑхӑтра палӑртмалла. Ҫакна Чӑваш Енӗн Юстици тата пурлӑх министерстви асӑрхаттарсах тӑрать. Анчах хӑшӗ-пӗри пурпӗрех ку ӗҫе тума васкамасть. Куҫман пурлӑхӑн виҫине вӗсем сутас-туянас умӗн ҫеҫ ҫирӗплетме тытӑнаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫӗр лаптӑкӗсене палӑртассипе ҫыхӑннӑ ӗҫ мӗнле пурнӑҫланнине пӗлме министерство специалисчӗсемпе пӗрле ҫула тухрӗ, дача хуҫисемпе курнӑҫрӗ. Ҫӗнӗ хулара пурӑнакан Нина Князькова «Надежда» коллективлӑ садра 8 ҫул каялла ҫӗр лаптӑкӗ туяннӑ. 4 сотӑй ҫӗр ҫинче кишӗр, кӑшман, сухан тата ытти ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Кунтах пӗчӗк ҫуртпа мунча вырӑн тупнӑ. Ҫӗрпе ҫыхӑннӑ тавлашусем ан пулччӑр тесе ҫӗр чиккине саккунпа килӗшӳллӗн палӑртма шутланӑ вӑл. Ҫӗрпе ӗҫлес тетпӗр. Ну, паян вара ҫӗр виҫмелли кадастровый техниксене чӗнсе илтӗмӗр. Отказать тумарӗҫ, килчӗҫ. Документсем йӗркеллӗ лайӑх пулччӑр тесе соцсетьсемпе килӗшӳллӗ пурӑнмалла пултӑр тесе илес тӑвас терӗмӗр ҫак документсене. Ман хӗр пур, Инга ятлӑ, ун наследство юлать-ха все-таки. Каллах документ пурри питӗ нумай пулӑшу парать. Нина Ивановна ҫӗр лаптӑкӗн виҫине кашнин палӑртмалла тесе шутлать. Ҫивӗч ыйтӑва Чӑваштехинвентаризаци бюджет учрежденийӗнче уҫӑмлатма май пур. Вӑл Шупашкар хулинчи Бабушкин урамӗнчи 8-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Чикӗне ҫирӗплетнине тӗпе хурса специалистсем лаптӑка кадастр учетне илеҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн ҫеҫ ҫӗре сутма-туянма май пур. Хакӗ хӑш районта пурӑннинчен килет. Вӑтамран 5-6 пин тенкӗ хатӗрлемелле. Юнашар лаптӑксен чиккине уҫӑмлатас умӗн кӳршӗсене ҫакӑн пирки 7 кун маларах пӗлтермелле. Пурнӑҫланӑ ӗҫсен акне пурин те алӑ пусмалла. Ҫӗр чиккине палӑртассипе тавлашу сиксе тухсан ӑна татса пама вырӑнти район администрацийӗн ҫӗр ыйтӑвӗпе ӗҫлекен пайран тата Росреестрӑн Чӑваш Енри управленийӗн патшалӑх ҫӗр надзорӗнчен пулӑшу ыйтмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене Чӑваш Енре пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсен сывлӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫӗнтерӳ уявӗ умӗн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сыватмӑшра тӑрӑшакансемпе пӗрле Шупашкарта пурӑнакан Петр Сафронов патӗнче пулса курчӗ. Петр Сафронов патӗнче хулари 2-мӗш больницӑра тӑрӑшакансем кашни уйӑхрах пулаҫҫӗ. Юн пусӑмне хӑй те тӗрӗслесех тӑрать 93-ри ветеран. Ҫирӗп сывлӑхлӑ ватӑ сыватмӑшра хӑҫан юлашки хут сипленине астумасть те. Вӑл ыратать, ку сурать тесе нихӑҫан та нӑйкӑшса ларман. Ҫынсемпе ытларах хутшӑнма тӑрӑшать. Тухтӑрсене яланах савӑк кӑмӑлпа кӗтсе илет. Пӗрмаях вӗсем патне килсе ҫӳретпӗр, анализсем илетпӗр, состояние здоровьине проверять тӑватпӑр, медсестра килсе каять часто. Назначить тунӑ леченисене вӑл питӗ аккуратно пурнӑҫлать, лекарствисене вӑхӑтра принимать тӑвать. Кашни ҫулах эпир ӑна проводить тӑватпӑр диспансеризаци, анализсем илетпӗр. Асаплӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫа юлнӑ ӗнтӗ. Унтанпа вӑхӑт чылай иртнӗ. Анчах ҫав нушаллӑ тапхӑр ветеран асӗнчех. Вӑрҫӑ ҫулӗсене нихӑҫан та манмӗ вӑл. Совет Союзӗн паттӑр салтакӗсем Тӑван ҫӗршыва ирсӗр фашиста таптама парас мар тесе сахал мар юн тӑкнӑ. Петр Иванович та хӑраса тӑман. Фронта 18-рах тухса кайнӑ. Украинӑна, Белоруссие, Польшӑна хӳтӗленӗ. Тӑван тӑрӑха вӑрҫӑ вӗҫленсенех. ҫитеймен вӑл, ҫулталӑкран ҫеҫ таврӑннӑ. Хисеплӗ ветеранӑн шанчӑкӗпе тӗрекӗ – мӑшӑрӗ, ывӑлӗ тата мӑнукӗсем. Евдокия Павловнӑпа вӗсем 72 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе Пӑрачкавра пурӑннӑ хыҫҫӑн 7 ҫул каялла Шупашкара куҫса килнӗ мӑшӑр. Ывӑлӗ ҫемйипе юнашар ҫуртрах пурӑнать. Кун пек шанчӑклӑрах теҫҫӗ вӗсем. Ҫумра ҫывӑх ҫынсем пулни малалла пурӑнма вӑй-хал та парать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫӗнтерӳпе вӗҫленӗренпе кӑҫал 74 ҫул ҫитет. Ун умӗн республикӑри волонтерсен ушкӑнӗ ыркӑмӑллӑх акцийӗ ирттерме шутланӑ. Ӳркенмен ҫамрӑксем вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсем патне, пӗччен пурӑнакан ватӑсем патне ҫитсе кил-ҫурта тирпейлеме пулӑшаҫҫӗ. Анастасия Ванюковӑпа Галина Андреева иккӗшӗ те Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗн техникумӗнче хӑйсен пӗлӗвне туптаҫҫӗ. Ӳркенмен чиперккесем вӗренме кӑна мар, ыркӑмӑллӑх ӗҫӗсене те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Таса чӳречесем акци иртессине пӗлсен нумай шухӑшласа тӑман. Юлташӗсемпе пуҫтарӑнса ватӑсене парне туса пама шутланӑ. Эпир кунта урайне, кантӑксене ҫуса тасатрӑмӑр. Пирӗншӗн вӑл йывӑр мар, ветерансене питӗ кӑмӑллӑ. Ҫамрӑксем ӗҫленине 88 ҫулхи Клавдия Кузьмина тыл ӗҫченӗ куҫ илмесӗр сӑнать. Вӗсем ҫине пӑхса хам ҫамрӑклӑха аса илетӗп тет вӑл. Пур ҫӗрте те ӗҫе пӗлсе тӗплӗн тума хӑнӑхнӑскер колхозра, вулавӑшра, ҫӑкӑр пӗҫерекен заводра ӑҫта кӑна вӑй хуман пуль мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе. Ҫамрӑксем килсе пулӑшни ватсенсене питӗ савӑнтарать вӗт-ха. Ӗҫлет вӗт-ха ҫамрӑксем. Мӗнле вӗсене мухтамастӑн? Кантӑксемпе чӳречесене тасатма ҫамрӑксене вӑхӑт нумаях та кирлӗ мар. Кинемейсемпе мучисене вара кӑмӑллӑ. Паллах, ку ҫеҫ те мар. Пӗрле ларса калаҫни чуна уҫса ярать, ҫутӑ малашлӑха шанӑҫпа пӑхма хистет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков. Шупашкарти халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче чӑваш ташши илемӗ фестиваль иртрӗ. Кӑҫалхи уява Чӑваш Енри 25 ташӑ коллективӗ тата ытти регионсенчи 4 ушкӑн куҫӑмсӑр майпа хутшӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех Алена Алексеева каласа кӑтартать. Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗ йӗркеленӗ ташӑ уявне Крымри, Питӗр хулинчи, Саратов облаҫӗнчи Балаково хулинче пурӑнакан чӑвашсем видеокурав ярса парса хутшӑнчӗҫ. Пирӗн халӑха пин-пин юрӑ, пин-пин тӗрӗ, пин-пин сӑмахпа пуян теҫҫӗ. Чӑваш ташшипе те пуян. Ҫак чӑваш ташши пирӗн анлӑн сарӑлса пычӗ. Унта халӑхӑн йӑли-йӗрки, ӗҫ-хӗлӗ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – чӑвашсен йӑли-йӗркине, уйрӑмах ташшине-юррине упраса хӑварса халӑх умне кӑларасси. Паянхи фестиваль вӑл питӗ ҫамрӑк. Эпир ӑна иккӗмӗш ҫул кӑна ирттеретпӗр-ха. Ну, мӗнле пулсассӑн та ҫакӑн пек мероприятисене вӗсене питӗ ирттермелле. Вӗсем питӗ усӑллӑ, питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пирӗн чӑваш историне, культурине малалла пӗлме, аталантарма пултараҫҫӗ. Чӑваш культурине ҫӳлелле ҫӗклеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Галина Исаева халӑх пултарулӑхӗн «Шӑртан» ансамбльне 30 ҫул ҫӳрет ӗнтӗ. Пӗрремӗш хут хӗрарӑм юрӑ-ташӑ ушкӑнне Кӗтеркасси ялне качча килсен хунямӑшпе пӗрле кайнӑ пулнӑ. Халӗ хунямӑшӗ ҫук ӗнтӗ. Юрра-ташша ӑста кинӗ вара паян та юратнӑ ӗҫе пӑрахмасть. Питӗ килӗшет. Ташшисем пире ҫӗклентерсе тӑраҫҫӗ, вӑй-хал параҫҫӗ пире. Темле ывӑнсассӑн та пирӗн коллективра пурте савӑнса клуба тухаҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ. Эпир чӗнессе кӗтместпӗр, эпир хамӑрах тухатпӑр. Вӑхӑчӗ ҫитнӗ, эпир тухатпӑр репетицине, савӑнсах ҫӳретпӗр. Питӗ, питӗ килӗшет пире. Пурӗ пӗрле уява 500-е яхӑн чӑваш ташшине юратакан хутшӑнчӗ. Вӗсен шутӗнче 8 ҫулхи ачасен ушкӑнӗсем те пулчӗҫ. Эппин, аслисен йӑла-йӗркене малалла тӑсакансем пулаҫҫех. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев. Кӑҫалхипе 30-мӗш хут иртекен Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестиваль 450 ытла пуҫаруллӑ яш-кӗрӗме пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. Канмалли кунсенче Чӑваш Ен наци телекуравӗн пӗчӗк журналисчӗсем те пӗлӗве туптама ҫула тухрӗҫ. Пуласлӑхра хӑйсен пурнӑҫне журналистикӑпа, кинопа тата фотоӳнерӗпе ҫыхӑнтарма шухӑшлакансем Шупашкарта иртекен фестивале яланах тулли кӑмӑлпа пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ачасемпе ҫамрӑксем пултарулӑх лаҫҫинче, ӑсталӑх сехечӗсенче, тӗрлӗ тренингпа тавлашу лапамӗсенче хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа пачӗҫ, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашса ҫӗнӗ проектсем тишкерчӗҫ. Пысӑк хуласенчи телерадиокомпани продюсерӗсем фестивале хутшӑнакансене сюжетсем хатӗрлеме, кино ӳкерме, ҫутӑ хатӗрӗсене тӗрӗс вырнаҫтарма. вырнаҫтарма тата пит-куҫ тӗрӗс сӑрлама вӗрентрӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫулсерен иртекен тӗл пулӑва Америкӑри тантӑшсемпе телекӗпер пулӑшнипе ҫыхӑнма пултарчӗҫ. Тӗл пулу вӗҫӗнче ҫамрӑксен ӗҫӗсене пӑхса тухса ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Ҫапла наци телеэфирӗнче тухса тӑракан «Акелпупсер» пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн чи лайӑх ача-пӑча кӑларӑмӗ номинацире мала тухма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.